Umlawuli oyintloko kwa-Eskom umnumzana Andre De Ruyter uthi kubonakala kukho umtyhi kwinkqubo yokuvelisa umbane. Ethetha kwinkomfa ye-Eskom ebanjwe ngobuxhaka-xhaka bale mihla, uDe Ruyter uthe oku kuphucuka kwemveliso yombane siso isizathu esidale ukuba iEksom imilisela isigaba sesithathu ngentsimbi yeshumi ngobusuku bayizolo. Esi sigaba sesithathu sizaqhuba de kube ngomso ngokuhlwa. So the system is recovering. We are seeing some of the big units coming back as planned. Demand forecast for this evening is a shade over 30,000 megawatts, 30,011 megawatts. Our available capacity is at 28,022, which therefore explains why we have to maintain load shedding stage 3 until after evening peak tonight. We intend to drop it then to stage 2, and then by after evening peak on Friday evening, we will be hopefully in a position to lift load shedding in its entirety for the weekend. UDe Ruyter uthe ukuba akukho nto iphazamisene nemveli yamandla iEksom ngahle imilisela isigaba sesibini senkqubo yocimicimi wombane emva kokuhlwa ngomso, uphonononge namathuba okumisa ucimicimi wombane ngempelaveki.